Donc, suite de notre exercice. Donc, عندنا العلاقة الأولى A plus B هي Jm oméga sur rho de V de S plus 1 fois C. وعندنا المعادلة الثانية تاع U1 point de 0 T هي U2 point de 0 et T اللي تمد لي qui donne A moins B fois 1 sur rho 1 V1 égale C sur rho 2 V2. Voilà. Alors, si, donc voilà, j'ai la première relation, l'égalité des vitesses, deux équations, je tire mes coefficients. Alors, le premier coefficient, alors, R, c'est B sur A, T, c'est C sur A. هكذا. Donc هنايا directement محسوب, donc on aura la première équation هذه لو كان نقسم على A، نقسم على A ونقسم هنا على A، واش يولي؟ واحد زائد R، donc تولي لي واحد زائد R يساوي T في واحد زائد Jm oméga على rho deux V deux في S. هذه وحدة. ثانيا، واش تلاحظوا؟ Jm oméga, c'est une impédance mécanique, c'est l'impédance mécanique de la masse, et rho 2 V2 fois S, ce n'est autre que l'impédance acoustique ZC2, mais multipliée par S au carré, parce que ما تنساوش باللي ZC2 هي rho 2 V2 sur S2. Donc انايا عندي rho 2 V2 راه مضروب في S2، في S plutôt, S, et que la section est la même. Donc ça veut dire que ça sera ZC2 multiplié par S au carré. On peut la remplacer par ZC2 fois S au carré. هايليك Z rho 2 V2 V2 في S هي ZC2 في S au carré. في S au carré. Alors, عندي المعادلة الأولى 1 plus R تساوي هذه. المعادلة الثانية قلنا هاي ليك اللي هي هذه، نقسم، جبناها من les vitesses، نقسم على A، نقسم على A، نقسم ال C هذا نقسمو على A، قسم طرفي المعادلة على A، واش تولي عندي؟ 1 sur 1 V1 égale fois 1 moins R égale à T sur 2 V2. نحب نكتب كلش en fonction du coefficient de transmission ولا ما على باليش، y a pas de problème. C'est-à-dire نكتب كلش en fonction de coefficient de transmission ولا en fonction du coefficient de réflexion، نجبد واحد الاولاني ولا c'est-à-dire T ومن بعد R ولا R ومن بعد T، هذاك ماشي مشكل. Donc voilà mes deux équations. هادو هما المعادلتين التوعي اللي منهم نجبد R و T. Alors, soit نتعامل كيما نحب بالمعادلات هذو. C'est-à-dire, regardez, كيما المعادلة الثانية تولي واحد ناقص R تساوي rho 1 V1 على rho 2 V2 في T، ياك؟ هكذا جبنا هذه منا un moins R، وعندي الاولى 1 plus R، عندي T هنايا وعندي T هنايا، نقسم هذه المعادله هذه على هذه المعادله، واش تولي لي؟ تولي لي، شوفوا مليح واش يولي، واحد على R مقسوم على واحد ناقص R يساوي T على T، يروح يبقى لي هذا على هذا، هذا على هذا. وهنايا شوفوا، je peux simplifier، يعني باش ما تبقاليش كتيبه بزاف، c'est-à-dire هذا زاد نقسم على c'est-à-dire rho 1 V 1 على S و rho 2 V 2 على S، نقدر نرجعها هكذا، تولي 1 moins R هي ZC 1 على ZC 2، باش نقص الكتيبه، fois T. Donc j'aurai هكذا، تبعوا مليح، j'aurai 1 moins R هو 1 moins R هو ZC 1 moins ZC 2 fois T. وعندي المعادلة هذيك الأولانية 1 plus R égale à 1 plus JM oméga على ZC2 fois S au carré fois T. نقسم هذه على هذه, donc هذه l'équation 2 نسميها وهذه l'équation 1, l'équation 1, l'équation 2. Donc نقسم طرفي المعادلة تولي 1 plus R على 1 moins R égale à 1 plus J, pardon, donc, pour avoir l'écriture plus claire, 1 plus R sur 1 moins R égale à, on aura 1 plus JM oméga sur ZC2 S carré, S au carré, divisé par هذاك ZC1 sur ZC2. Voilà. Donc voilà, on aura ce qui donne ZC2 نطلع هذا الفوق plus JM oméga sur S carré على ZC1, c'est 1 plus R sur 1 moins R هكذا. Voilà, on aura ZC2 يطلع الفوق, il sera simplifié et on va donc multiplier ce ZC2 ici et ici. ZC1, il sera au dénominateur. Donc on aura ZC1 fois 1 plus R égale ZC1 نجيبو منا في واحد زائد R يساوي واحد ناقص R في ZC2 plus JM oméga على S au carré. هاليك هاي المعادلة تاعي. À partir de là, je tire R. Je tire directement R. واش يولي لي R؟ R يساوي ولا تحبوا ندير le calcul, il n'y a pas de souci, mais on peut le faire directement. Je vous laisse le loisir de faire aussi. C'est bien, ما عليناش. Donc R هو ZC1 زائد هذا كامل زائد ZC2 زائد JM oméga sur S carré qui sera égal, donc puisque هذا جبتو منا الاخر نجيبو منيه, à ZC2 plus JM oméga sur S carré moins ZC1. يولي لي R égal هكذا ZC1, plutôt ZC2 هذا على هذا, donc ça sera ZC2 plus ZC plus JM oméga على S carré moins ZC1 divisé par ZC1 plus ZC2 plus JM oméga sur S carré. Voilà notre résultat. Et si on regarde les choses, cette équation-là, en fait c'est Z تاع milieu 2 ناقص Z تاع milieu 1 على Z تاع milieu 1 زائد Z تاع milieu 2. ما تنساوش بلي رانا في les ondes acoustiques. هذا ال coefficient de réflexion تاع la pression ماشي كيما تاع la corde. تاع la corde, c'est الاول ناقص الثاني على الاول زائد الثاني. هنا تاع la pression, c'est الثاني ناقص الاول على الاول زائد الثاني. OK, alors كاينه حاجه بالنسبه لينا هذه ZC1 هي l'impédance تاع ال milieu 1, d'accord? هي Z1 تاعنا وهذه la masse, l'impédance de la masse plus l'impédance du deuxième fluide, mais c'est des impédances acoustiques. C'est-à-dire la masse, l'impédance mécanique d'une masse, هي JM oméga. Mais pour l'avoir en impédance acoustique, puisque هادوما les unités تاعهم, c'est des Rayleigh, alors que JM oméga, c'est kilogramme par seconde. Donc pour avoir une dimension convenable, adaptée ou bien équivalente, afin de pouvoir faire ces opérations, somme ou la soustraction, donc il faudrait impérativement avoir les mêmes unités, quoi. Donc on divise par S2, on obtient ce résultat-là. Et JM oméga sur S2 plus ZC2 هي plutôt l'impédance acoustique du milieu 2 pour nous. Voilà. J'espère que cela vous sera utile. يعطيكم الصحة، بارك الله فيكم، وإن شاء الله une bonne lecture.